ka gosta. Yo, mi ta txoma Yo, un ta bes, parse N mi ta sta faze-l desliga. di abuzu, yo. N ta dis- N ta aguenta. Un bes N ta aguenta, ntende? Pai, tu é normal e teu bufão. Um brother também faz tempo. Sempre. Yeah, yeah, tu é normal. E. Mascarado. Mascarado. Homem mascarado. Nha nigga, man. For real, for real. The Masked Man. Chegou, chegou na, na Amor e Poesia, yeah, curte, curte demais. Não rapaz fala próprio Gajo faz tempo. sobre, sobre, não, rapaz, putos de nova escola, tem uns seus putos que, you know, entendeu? Sinceramente, espetacular. Ok, No way, no way. chega agora. Rachambei. Abo, a mim e alguns outros alguém sabem o nome Bruno. Yeah. Agora, pergunta é o seguinte. Antes de vou fazer aquela introdução de uma pessoa de novo, você não fazer aquela hora? Yeah. Gosto igual, um grande para o plano, para mim. Beleza, então, eu queria vou falar no Pamodi Rachambei. Vou entrar em algum grupo muçulmano, vou converte, explicar, não sei, ali qual é. bro. Mano, é assim, tipo, não acredita, não acredita não. Acho que é, que é, que é certo. É tipo, cada projeto, artistas tá, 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 tá evolui, assim. Tá evolui como ser humano e como artista, como artista, assim. Então, a mim, na cada projeto, sempre tenta a identidade certo, identidade. E a, anteriormente tinha outros nomes, mas os nomes é nomes que nunca estão muito identificados com ele, tanto assim. É que tinha muito um grande significado. Só que teve necessidade de mais um, um nome que tá representa mais do que tudo, entendeu? Então, na, na busca de nome, me identifica com o nome Rassan. Rassan, que é muçulmano. Então, só que queria ser afro-muçulmano misturado. É Sean. Significado significa versátil. No panorama de música, meu um gajo versátil. Daí por isso, Rashan Bey. É mais ou menos. Então, Aquele Vendetta ali. Vendetta, Vendetta é tipo. Bem Vingador. Pa- Deixa, deixa eu explicar. Tipo, foi logamente por acaso e não, na única convivência que tenho com, com um de minhas fãs, você entende? Os fãs de Detroit que nos está a palavra e não vem analisar a vendetta, vingativo, você entende? E tinha falado, yo, mensagem que eu não passa, amor antes de tudo, com o nome Vendetta, tá fica algo contraditório, você entende? E depois, não sabe uma vez com um gajo vingativo. Então aquele nome lá, é tá fica chato. Então vai pensar aquele coisa. Mas minha porque o nome com, com, com o sentido de, de vingativo, vendetta vingativo. Era apenas um filme que tinha uma ideologia forte, que curte, que é ver vingança, que é, que é vendetta. Então curte aquele, aquele filme, que é um dos meus filmes favoritos, então entra nome que é personagem cool. Mas só que com o passar do tempo, necessidade que cria, teve que, que mudar para Roshan Bey. Gosta Ok. mas Roshan Al-Bashir Bey. Al Bashir. Tem um so- ele tem um sotaque fino, mora meu pô, tem, tem um sotaque fino, entende? Aquele outro momento não tá larga do também. Ok. Importante, foi vendetta, pensava esta dieta no português. Vendetta. Vendetta, pensava esta dieta também no português. Me pa bem pa bem pa vendetta. Uni música que me fala, Detroit, Detroit acaba e acaba nessas. Não, não, é assim fala. É, Detroit é mais que mais que um grupo de rap. Anteriormente, inicia para mais ma, é, começa a ser mais que um grupo de rap e até continua a ser mais que um grupo de rap. Para além de rap, vamos, não, eventualmente não tá não tá bem BGC, não tá hoje outros tipos de arte para não para não fugir para. Vamos nós artistas, a alma de artista nunca cada morre. Como rap é um, não acredita meu, meu um estilo de arte juvenil. Um dia, é claro que já nunca te consegui fazer rap junto mais, mas Detroit nunca te atacava. E a cena, em, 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 em resposta àquele, àquele fala, tipo, ah, não dá um tempo ou algo do tipo, é que é um tempo, você entende? Bom, a gente acredita, por exemplo, vida te acontece, te acontece muitas coisas na caminhada de vida, você entende? E dia teve dois filhos, e teve que terminar estudo, e teve que cuidar de sua família, a dia também teve seu filho, teve que cuidar de sua família, você entende? E mim tem, tem minha vida também, papai vive também, então é aquele desencontro que fica fazendo estar junto, se não tá sabe antes, que é tipo lá na casa, fui militar beat, fica lá, tá bate cabeça com o pé, manda flow que ele já cria, que ele já cria, que ele já cria. E ele já, logamente, a hora que nos longe companheiro, catarano que ele, que ele, que ele chance de Di di faze-l konstantimenti sima nu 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 ta kria faze-l. Objetivu é dipôs di di lansa nha nha prujetu, dja dja sta fladu ku el, nu ta ben lansa un EP ki a priori nu sta trabadja-l na 2021 i dipôs di kel EP nos nu ten ki ta sai, si nu sta ta sai, nu ten ki ta sai jigantimenti jiganti, nu ten ki ta faze un álbun ki é terseru Klásiku di rap kriolu di Detroit Kabuverdianu pamodi dja nu ten dos klásiku nu sta faze-l un klásiku pa nu sai pa frenti sa intende? Detroit nunka ka ta kaba man nu ta kontinua ta faze kel kel arti di ritmu arti ritmu arti poezia li Edi ta kontinua ta faze si slam si poezia live poetry mi N ta kontinua ta faze nha senas o live na na facebook o na stúdiu ku tudu kes múzikas ki sa pripara. Eventualmenti nu ta torna volta faze un grandi prujetu djuntu inda pa futuru. Sonho, ba ta dexa pergunta na kaxa e pergunta manenti li. Sim. E sima nhos ta toma el sim, tua normal dja fla ma el é grandi fã di kel gaju li. Nhos ta el sim. Nton di mesmu forma nhos pergunta en parsilia nhos mata manda pergunta. Kel pergunta li pa bo, kenha ki é midjor rap di Somália? 265. Ken ki é midjor rapper di Somália? Mano, e modi ki N ta fla-u? É tipo. Nha amiga, Zé nem. Traz-me chá. Sempre flan, nu ta serba número 1 nes jogo. Hoje mi é midjor amigo di midjor rapper crioulo. Nha resposta é saudades, si bu intendi, ba panha. Erion. Bali, bali, bali. Som la Não, Djan flau, Somália tem um grandes MCs, rap crioulo tem grandes MCs, mano. Manda flau, Somália tem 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 di kes X ku ten ki ta poi na top 10 di Cabo Verde, entende? E un des é kel-li, mané. Ka ten komu bu faze bu top 3 pa ka poi kel nigga li, ka ten. Ka ten komu, mano. Ka ten. You know? Alright. Nha mano, sem txora. Sem emociona txeu. Bro, é papo reto, mi ku el alvês nu ta bati kabesa, ma, ma nigga, e ten un kuzas, kuzas ke ta fla ki ta fika ta fla, foda-se, modi ki N ka pensa ke. E odja, e odja ki mi alvês N ta surprendi ku kuzas ki N ta skrebe. Alvês tanbe N ta skrebe N ta pensa, porra, di undi ki ben kel merda li, you know? Ma, ora ki mi N panha pa N pui ku el, N ta fla, foda-se. É klaru, obviamenti ten múzikas ki N bati nel, ah. Obi bo, nha mano, ten un múzika, si não me engano, ku faze pa. Yeah, Very Young. Ki é como modelo um trecho pa quem ka conxe panha bu doi. Sem emociona, Edion. Nu bai. Uas. Bu dja skese? Pa ben sincero. Si bu kre pasus pa bu kori, N ta dau nha pé. Si bu kre forsas pa bu tenta, N ta dau nha fé. N ta dau nha azas pa bu bua, N ta dau nha séu. Si bu kre lus pa bu brilha, N ta dau di meu. Skese dinheru, amizadi ka ten presu. Vidia nha ideolojia, bu kaza nha inderesu. É mais ou menos sim, mano. É mais ou menos sim. Música txoma Best Fucking Friends Forever, ki tipo. Chega mo ki ta goma. Lançaba el, é, é tipo um presente ki N da-l na kantu el fazeba anu, dia 4. Então dia 5, dia, dia 3 ma estudu faze-l dia 4 ki N faze pa el, você entende? É um, é um, é um música na sequência di kel midjores amigos ki algun bes dja, dja, dja kustuma existe. Ki foi ideia de di sel, nton mi faze kel múzika la komu un retribuison pa tudu kel ke dan, sente? Pa tudu kel pa pa priviléjiu ke dan di piza palku juntu ku el, sente? É ka tudu dia ki ki é ka tudu dia ki bu ta djoga ku Lionel Messi, no. Agora, ma tem um cena, apesar que essa é um gosto bem previsível qual que seria a resposta. Yeah. N kre bo fla-m kenha ou kuzê ki inspirou a kumesa na rap? Já ki dja nu, tipo, dja nu skese kel parti di Detroit gora. N ta fla-u abo, Bruno, na sua isu. Bro, e. Yeah, e. Ok, respondendo, respondendo kel, kel bu pergunta li, bro. N ta fla-u, rap. Mano, ami sempri N gosta di múzika, mano. Di kel tipu di, di algen ki ora ki nha mai tinha rádiu abertu, el ta kria obiba notísia, ntraba di notísia, N ta pui som múzika. Sempri foi apaixonadu pa múzika. Só ki mi N ka tinha kel, kel intendimentu di múzikas, di melodias di múzika, mi ka era bon na melodia, bu ta ntende? Nton N tevi ki ba buska múzikas ki más N ta identifika ku el, ki foi rap. N ta lenbra nha, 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 nha primu ben la di Purtugal ku CDs. Di rapaz merkanu ki sta batiba na tempu. Mi nen ka ta intendeba ingles mane. Ma mi kel kel ritmu, kel inerjia di rap kativan me. Fazen ba piskiza, ba buska, ba konxe, ba sabe. E traze mi tanbe. Rappers portugueses ki ta bateba kel tempu tanbe. Nton a partir di la N kumesa ta kria kel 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 paxon pa pa rap. Kel tempu inda rapaz di di Cabo Verde ta fazeba rap na na no e na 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 Zouk, sabe? E es ta fazia kes rima simples. Nos na skola na sexta klasi, por exemplo, kinta klasi, nu ta fazeba kel kuza di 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 pa nu beba ne on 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 la ki kria kel sena ko. Ok. Próxima pergunta la. Olha ali, Guilherme Teixeira ki sa ta mandou kel pergunta li. Abo é la di undi na Somada? Mano, ami no nos zona nu obriga nu obriga Câmara Municipal a pui placa Detroit. Ma é avenida principal, você entende? Avenida principal tem um entrada assim, lá naquela entrada direto de um rua para aquele outro, de um bloco para aquele outro é Detroit. Tudo de placa. Doido. Esse teve Baixo que por ele. Ah, bom, você é um pão lá na Somada, tipo, que eu pão que é fácil. Ah, pão que é fácil. Que pão que é fácil? Hambúrguer. Dá um hambúrguer lá. Zé, dá um pão que é fácil. Pão, Zé. Ué, Melhor hambúrguer de Cabo Verde. Lá na Drame, lá Somara. Vai quase. toma ali, boa opinião sobre o PCC. Minha opinião sobre o PCC? Mano, rapaz é forte demais, mano. Atualmente, esse que se, que se, que se segura rap, rap Somara ainda, você entende? Como, e sem juízo está na, mais ou menos assim, né? Nós sempre se prepara outras coisas, nunca sabe. A nós luta também naquele, naquele lance, eles só tá hold, hold it down para Somara, richo bem pegado, rapaz é forte. Nessas linhas, nessas linhas de fazer rap, essas linhas de fazer rap, essa fazer bem feito espetacularmente. E tem que ter um props para PCC, próprio para Isaac, para Luca, entende? Para DJ Avatar também, que tá, que tá pincham muito, muito rapaz de rap Somara também, entende? Então é, é tudo um saluto para rapaz. Né? Mas um, Erickson Correia essa pergunta para o que é o maior desafio que o grupo Detroit já enfrenta. Mano, o maior desafio que você quiser, o maior desafio é, é, tem a ver com aquele tempo que sempre nos dá entre, entre álbuns. É, é aquele, aquele luta que nunca tem. A hora que não se. Vamos a hora que você tem algo, algo novo na cara, você tem melhor, muitos fãs e muitos seguidores. Entendeu? Desafio mais, mais complicado para mim, na meu ponto de vista, é a hora que, que não está naquele tempo, espaço, aquele espaço que não está para nem criar novas coisas, perde muitas pessoas que estão a pensar, merda, seguidores e não fãs. Tá bem? Seguidores. Que mesmo que tem 10 anos, que lança, sabe de qualidade, sabe quem que é bom, você entende? Esse que até deixou para morrer, sabe, mas. Oh, sabe se qualidade, sabe uma hora, hora que vem fazer algo, me trazer algo espetacular, entende? Então o maior desafio é aquele, é aquele, é aquele, é aquele tempo que não te dá para nunca perder. Naquele tempo. Silva, Silva ia fazer uma pergunta uns seis vezes. Mó, Ya, ya, ya lê no comentário. Forma de pensa PCC. Fazer ele uns seis vezes que é tão como. Mori, mori que ainda Mó, Lê, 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 tá, muito frente. classifica a forma de. Vai, fazer ele um traz companheiro. Vai ser de parte. Só por Mori que ainda tipo, como explicou? E forma de pensa, nunca te consegui prova mori, tipo, se música, é, é que para avalia música de brother então. Comigo é pergunta complicada. Boca tem que ter. Boca tem Nunca, nunca tem que ter. Ok, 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 ok. Chama, chama. Na, na minha opinião, esse tá falando. Eu, se eu pudesse descrever a PCC, de acordo com o sempre Faz o gol. Se, se me falou agora, na, na, como existem diferentes estilos de rap, assim. Existem pessoas que te falam algo mais, mais espiritual, mais motivacional, mais gangster, mais rua, você entende? Diferente. Ele tem um estilo de rap, que é um rap mais de, de street, de, de rapaz que está na street, e na bebe, sábado, na, na convive com niggas, você entende? E aí ele não faz aquilo lá, ele está fazendo bem feito. Ele está descreve que as situações lá, bem descrever, bem descrito, você entende? E também na pessoas de, de street igual assim, ele pergunta, essa falou, o gajo é forte na, na fazer aquele estilo de rap lá, você entende? E me dá respeito, você entende? Então a mim dá respeito, não entende. Pamodi mi N ka ten kel kapasidadi di kel linguajen sinplístika ki el ta utiliza pa ten kel forsa sima el ten, bu sa ntende? Mi N ten otu forma di faze rap, otu forma di spresa nhas ideia, bu sa ntende? Forma ki ta spresa propi, Nha. e pa alves ba tra, bu sa ntende? Ta tranka, ta ben ta tranka, ta poi di novu. As ves nau, senpri si ki N ta faze-l, bô, ami kel-la ki N ta intende komu arti, nha arti di faze, di faze kuzas, nha arti di faze-l. É la ki sta, la ki sta diferensa na arti di faze-l. Non ki mi N ta faze midjoris ki kes otus, ma mi N ta opta pa faze si, bu sa ntende? Un linguajen más, más puétiku, más tékniku, más liricista. Toma li Marco. Ya. Diana Toraz sta li ta pergunta, modi ki bu ta analiza rapaz sen juiz a nível di rap Cabo Verde? Mano, pa N splikau, apezar di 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 prublemas di beef ki nu tevi ku rapaz, un kuza tanbe ki si ta ba pa tras ka ta kontiseba, bo, ami tanbe N foi un grandi instigador di kel kuza la. É é situason é siginti, bu ka pode fala di rap kriolu tanbe sen pui sen juiz na meiu. Grandi ruspetu pa kes nigga la. Rapaz é un di kes midjoris grupu di rap di Cabo Verde. Pra já grupu di rap mas ben susedidu Na Cabo Verde era pa San Jus. Mas ben sucedido, ó ki fla, mas ben sucedido é diferente di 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 undi ki bai, di undi ki música bai, di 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 forsa ki es teve. Pamodi es es ben es ben dividi dividi águas, você entende? Pamodi rap kriolu staba li nsin, es es fazel si. Ku kel sena mas kumersial, mas txigadu pa pa profisionalismu, você entende? Nton es leba-l es leba-l pa un patamar diferenti. Apeza, para alén di di prubléma, bifi, kel-li kel-la, munti séna ki nu tevi, N ten ki ta da props, N ten ki ta ser realista la nsin. I mi N ta kurti, N ta kurti evoluson di Carlos, N ta N txeka evoluson di Carlos forti tanbe. Pérez tanbe é un grandi rapper, bon, Pérez é é kel vós ki el ten. El pode fla un, dos, três na múzika, ma forma ki el ta fla-l ku kel son di nariz. Próxima pergunta pa Elion. Ivandro Moreira fla astro na poesia na futuro bu ta ben ten um livro de poesia. Um grande abraço. Teve o quê? 2 ou 5 ami nta moraba na rua Detroit, Casa Maria. Gosi sta na PT. Olá mano, mo ku sta? Ivandro Moreira ka? É, Ivandro Moreira. Um abraço lá mano. Si fla nominhu N ta txiga la ma Ivandru tudu ku apilidu N ka N podi ka txiga la ma Se di zona Se di zona N konxe di serteza Manu ten un sena ki é Ami N ka ten N ka ten un prujetu mental di faze un livru E podi kontise di un forma organiku i naturalmenti ma é ka nada planiadu bu sta ntende Pamodi inda N ta xinti ma N ten txeu ki kria mi komu komu un skritor komu un liricista Komu músiku, N ta xinti pamodi un kuza é modi ki algen ta leu di fora, ma otu kuza é bo ó ku sta bo sô, kuzê ku ta kistiona bu kabésa, kuzê ku krê di bo, bu sta ntende? Nton inda inda N ka N ka sta na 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 pontu di ajenda faze un livru. Má si ten ki kontise, ta kontise naturalmenti i i sima tudu kuza ki N ta krê faze i mostra algen, e ten ki ser un kuza grandi, bu sta ntende? Nton. É kel-la, N ka ten, N ka ten un planu mental nen, nen un objetivu di lansa un livru inda, inda. N ta fala, el ta fala di sel. A minha maior motivason é, é faze algu inéditu. É, ami, ami N ta kridita, sima dja N flaba un bês na, na sena li, Alfabetu bu ka ta inventa, palavras bu ka ta inventa, ma konbinason ten ki ser stremamenti novu ora ki mi N ta faze es múzika. Forma ki mi N ta faze, ki N ta, frazis ki N ta inventa, versus ki N ta inventa na, pa N skrebe, e ten ki ser totalmenti brand new, novu, sertu? I un di kes maior objeti i motivason dentu di grupu É nos supera kunpanheru. Kel rivalidadi. Nu ten un rivalidadi saudável dentu grupu, mi, Adé, Bruno, Djon. Nton ideia é, Bruno si faze un son, el ta fla, Yo, N tene kel letra li pa tal son, nhos ba pripara. Tudu ómi sta ba mata kabésa, ka ta durmi noti, pamodi ómi ten ki supera di Bruno. Pergunta-l mi é modi ki foi. Ya, mi é nen ka staba, si bu konxe múzika mi é, nen ka staba involvidu nel. Nton es era São Bruno ku Adé, rapaz tinha sena brutu, fla, yo, N ten ki ta kama na kel sena la, yo. Yo, N pidi rapaz, yo, favor. Yo, kanta bai kanta, yo, N bai ki beat ka txiga, N kanta riba koru, N termina músika riba koru, beat kaba i na N sta la. Eli, pa nama, pa nama kuza ki ta nhos da un padás di mie la. Ya, mie. Responde pergunta mesmo, responde pergunta mesmo também. Responde pergunta mesmo. Mano, e é de dar dar si resposta, tipo si, mano, inspiração. A mim, inspiração é uma coisa que nunca tá sabe explicar, você entende? Ainda falou de processo criativo, assim, de tipo, uma hora que não consegui criar músicas, assim, músicas, músicas às vezes tá bem, tá bem, tá chega na mim, você entende? Através de um clique, de, de alguma coisa que um ouve, algum Algum kuza ki N obi ô algun fala ki algen da-m, ta intende? Situason di vida, algun. É diferenti, é diferenti. Olha, irmão, são brother aí que só faz tempo, não entende? Tá dando uma mano nos blocos, de Cláudios ou mod ali. Tá seguidor. Cláudios. E pergunta que nosso Palermo lá, meio quem está flow. Está chateado. Cláudio Garcia, ele ali para ele que está na acusa. A minha Yamada X o couro ali, né? Yo, motivason é skrebe kel ki nunka foi skritu antis. Você entende? Ma para, Ser é- é eternu aquele na que kuzas está ki na- tu na skrebe. kuza Faze ali? kuzas ki ka intemporal. É, é. Ma deskonta ele ta fla. Mas ele falou, mas ele é seus fãs. Pero essa fala. Claro, Não, hoje eu não. vou ideia já, Não, claro. mas ele, ele, ele é bro. Ele é bro, ele é bro, ele é bro. É, é, é pra mo- é pra morrer, é pra morrer, mas devia convidar ele na Facebook. Que é bem assiste, que é bem preparado, com tudo pergunta bem matar. Já bloqueava ele já, é? Não, não, Ok, ok. Ok. Aquele, aquele, minha. Minha. Já aquele trecho lá. Eu quero de supernova, substitui. Não, não, não. Quer falar aqui, não? Yeah. Não, não está substituindo, não. Não, põe assim, põe É que assim. panel Não, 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 em vez de mim é para aquela. Não, já, bom, mas se manhã tem tem tiro para dar, né? Ok, ok. Seu riba de trono, rei, está em baixa. Se gravita em volta, se orbita nem espaço. Pai grande dias, game que estrela, sadinha cacho. E as beat lenha tela, chamando de Bruno Picasso. Rapper favorito, digo rapper favorito. Quando deixa que as planeta na rota dos meteorito. Letras tudo bordado, não tem que as linhas mais bonito. Moda 8 da tarde, minha talento é infinito, tipo bang. Não foi big desde o começo. Nunca me nem esforço que é para pôr o universo. Essa reza apanha que era mais cabelo e nem um terço. Mina se para brilha, meu um astro dez verso. Uou, versos mais quente que Vênus. Flow sou cold, mais negativo que menos. Texto mais bonito que tudo anel de Saturno. E nossa panança rap, mais fodido que Bruno. Uau. Não, eu tenho, tem, tem parte. Ok, ok, ok. Underground King, flow direto de cave. Camisola 9, me capitão das naves. Guardião das galáxias, tem ninguém me na chave. Coroa falar, uma que fosse acento grave. Rap um coisa sério, que te entende gravidade. Isso é real, questão de relatividade. Frases mais cheias de que tudo faz lua. Antena plateia, sabu, enquanto desça flutua. Já subi para riba, mora fogo, eu tô nem NASA. Casar com rima, antena rap baixo da asa. Mico palavra tem uma relação à parte. Então cuspilava tipo Kimbala de Marte. Extraterrestre tem aquele flow de outro mundo. Ainda compra hoje em cima que vem de futuro. Flow so cold, mas fresh que Neptune. Ainda só falando de rap, mas fudido de Bruno. Yo, bro. Que ele é só a capela que ainda de. Que ele é o terceiro single que você pensei. Para promover o projeto. É chama Wow. Supernova que foi, é outro single mais, que ele já tem que dar no projeto. Mas que eles falam que ainda não é Supernova. Muito alguém, tipo, tá tá parecendo uma tá na coisas que que ainda às vezes ainda escreve, onde publica, tá parecendo me algo provocador, você entende? Aquele vídeo de Supernova que publica ali, ó, não sabe ele tá raro, você entende? Que eles falam que ainda não é filme próprio, ainda devia falar, você entende? Vamos fica fica um coisa provocador, com outros MCs. Então, aquela é tipo um pai que ainda lançou. Mas Supernova também é louco demais. Ok, mas dele se Tinha não vídeo naquele na vídeo. ó. Tinha vídeo no Facebook. Sim, dele se não naquele vídeo. Ah, aquele vídeo tinha beat e tudo mais, aquele vibe é diferente, você entende? Mesmo que ele é a capela, mas senti, com o beat, aquele força, mais power. Olha, eu nunca penso em coisa, nós estamos juntos. Pô, calma, começa na Facebook. Mano, vamos pegar um coisa, vamos pegar um coisa.